Nasemaphakadzeni kuSimakadze ngewakho umphefumulo kuyawuvetwa lemhlathi. Nanoma sewafulathela kuleli salukathi sami, kepha lo wakho umoya usaphila kimi ngekhathi. Indlela lengayibamba lokhu angisahamba nawe iveta sici sekuba ngumuntu ebantwini. Kanzi umuntu uyakahamba emhlabeni. Kanzi kwalotshwana semavini ekuphila nasiphila lana empilweni. Kwekuthi lidzaka nalibuyele ethulwini kuthiwa umhlaba ubhubhile. Kwase kuba ngumgodi leyo mbiwe lithando, inhlonipho nekunakekela, ngiyathembisa ngete ngawugciba. Nginiphica-phica ngesalukathi sami lesangena egumeni loke wasibona siphuma, ngakuchazela kabanti ngesitukulwane sakaMphephetse. Nginiphica-phica ngelidvondvolo lelaliphendvula yonke imibuto, nacala nakhuluma ngempilo naningeke nicedze. Ludziwo lelaliphuphuma emamboko ya elwati, nawuke wakhwenya khona utawuthi nawukhula ukhaliphe isikhali sakho kube nguwe. Nakungasiyintombi yami yodwa lithole lakandlaze ngabe ngidawuthi ngibani. Maye ngawe salukathi sami, seyivele iphawulile inkosana.